Amigos, feliz y próspero año 2022 desde Ávila, en Castilla y León. Donde se encuentra una de las murallas mejor conservadas de España, de Europa y quizás del mundo.